Chwng tini khobor mankha chini bag nong 46 polling chini Padmini Nagar Village Committee o chini oro ni BLA chwng je party theke BLA rwmani borok chwngno phone khai horkha. Chwng nukha oro agi thanaio prai around 600 moto voters tongo. Abo bo pure Tiprasa. Tabuk o je o khosra ongkhormani tabuk nukha o jaga o prai around 190 jon non tribal. Mane chini voters Tiprasa ni voters ya non tribal ni voters o jaga o prai around 120 ai 190, 190 jon vote habwi habai oro o jaga o. Hingke boni bagwi nai chwng oro BLO kok salaikha tabuk, BLO kok salaikha, hingke BLO sao bo khwna DO bai malainai, ei form 7 aro delete khainani bagwi nai bo saka khwna chwng DO bai malainai. Hingke mo chwng belai uanama sincha. Tar mane chini oro total voter tabuk 900, 900 190 jona non tribal. Hingke tar mane agami dino borok teibo ayang Nolsur rokni dahorwi o jaga borok majority khainai mano, village committee no, ponchayat khainai mano. Gram ponchayat khainani mo planning. Hingke mo hai khe vote dawi nai borok omo chwngno tam phunukna muchung. Ang hasteni jara BJP khainai rokno, jara chini Tiprasa leaders rokno ang sana muchungo. Omo hai khe chwng mo hai khe bibhinno jaga o no hai khe dajagwi tongkha. Tar mane Tiprasa ni area twrwk twrwk nanani omo ni ekta plan choli tongkha o vote ni madhyome bo. Chwng nukha tini oro 190, 190 jona. Mo belai uanama sincha. Not only chini Amtoli Golaghati constituency, chini Padmini Nagar village, Nolsuni jeta part, oro simi ya o problem, joto jaga wngwi mano, ang joto BLA bai chini BLA rok bai kok sawi, 47 BLA rok bai kok sawi, ang joto village committee gurinai tabo voter list check khai tongo. Hingkha khe omoni bising ang sana muchungo, agi chini oro agi o Padmini Nagar o agi kunu non tribal vote se kwrwi. Koyekta tongo abo Loskor. Hingkha khe tabuk oro 190 jona vote damani amo main karon tamo ba sisi siniya. Bo Kali Bazar ni, Kali Bazar to, bo to gram ponchayat se ble, Kali Bazar Toksapara to gram ponchayat se. Aroni borokno se oro dahorwi tongkha nani Padmini Nagar o. Hingkha ang sanani muchungo Bikash songrokno ta, tabuk romni Tulsi Mojumdar. Omoni voter list kwcham agi ani yago tongo, tabukbo tongo. Tulsi Mojumdar omo wngkha khe Bikash ni bwkrajwk. Tabuk romdi, oro tei Gobindo Mojumdar, omo khe Reboti ni bwkra. Tabuk tei khoroksa, omo khe bumung kwbangma, tei Juma Kor, omo hwnkhe Bipin ni boni abo, boni mawai. Omo hai khe bumung karainai, bai khe BJP ni policy, omo hai khe vote pass khaimanai de bro. Chwng omo delete khainai. Kintu omo tamo policy hwno BJP rokni. Ang sara Tripura rajyoni chini party ni jara BLA, BLO plus DO. DO suru wngya khe SDM no chwng ma thanai direct. Mo hai khe jotono je khosra manma jotono check khainai. Sudu or Torjeling kami simiya, Nolsor ni ekta part, Padmini Nagar, o village committee simi joto village committee no omo hai khe wngwi mano, chwng kintu omo nainani sini sobse dorkar. Ang boni bagwino joto block ni leaders rokno ang sao, omono check khaidi, wngya khe chwng bua voter kawi nai, je fake vote kawi nai, chwng election phuru chini onek minus wngnani sombhabona tongo ba wngwi mano. Aboni bagwi jotono alert tongna bagwi chwng tini o jaga phai sok phaijak.